Frederik, sulilluarisi, neriuppunga naammassillugu kusanartumik inuiaqatigiinnut suliarsi tunniukkumaarisi. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitaq ullumi pilersinneqarpoq. Siulittaasunngortorlu piareersimavoq. Suliassaq qilanaareqaara aamma sulinissamut piareersimavoq. Pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Qulequtaasarput kingusinnerulaartukkut tikissavarput. Inatsisartut ataatsimiinneri KNR Raatiukkut toqqaannartumik aallakaatinneqartalernissaannik Inatsisartut Siulittaasoqarfiata aalajangiiffigisassatut siunnersuutaat Inatsisartuni ualeq manna oqaluuserineqarpoq. Naalakkersuisut siunnersuut taamatut isikkoqartillugu akueriumanngilaat. Inatsisartulli siunnersuut ingerlateqqippaat. Taamaalilluni ataatsimiititaliami suliarineqartussanngorpoq. Inatsisartut ataatsimiinneri tamarmik 2018-imiit raatiukkut aallakaatinneqartalernissaat maanngaanniit peqqussutiginiarneqarnera aalassassutigineqangaatsiartoq ippassaq Qanoruumi sammivarput. Ilaatigut oqaatigineqarluni taamak aalajangersaaniarneq qulaanit aalajangersaaniarnertut nalilerneqarluni. Politikerne skal holde sig fra at øve indflydelse på radio eller TV. Politikerit TV-mi raatiumilu aallakaatitassat akuliuffigisussaanngilaat, taamaaliorunimmi qulaaniit aalajangiisarnissamut killissarititaasoq innarlissavaat. Killissarititaasormi qaangerneqarani tusagassiuutit arlaannaannulluunniit attuumassuteqaratik aalajangiisarnerat pingaaruteqarluinnarpoq. Tusagassiuutit kiffaanngissusillit tamat oqartussaaqataanerannut toqqammavittut ilaalluinnarmata. Kultureqarnermut naalakkersuisoq Doris Jakobsen Nuuk TV-mi sisamanngorneq apriilip ulluisa 20-ani apersorneqarnermini oqariartuutigaa anguniarsimallugu Inatsisartut ataatsimiinneri toqqaannartumik raatiukkut aallakaatinneqartalernissaat. Issuaaneq aallartippoq. KNR-ip siulersuisui ataatsimeeqatiginikuuakka taamatut toqqaannartumik aallakaatitsinissaq siunertaralugu. Inatsisartut ataatsimiissutissaanni takuneqarsinnaasarput ataatsimiissutissani suut oqaluuserineqassanersut. Uanilu siullermeerinninnermi Naalakkersuisut akissuteqaataani ima allaqqasoqarpoq. Naalakkersuisut aalajangiiffigisassatut siunnersuutaat taamatut oqaasertaqarnera tunngavigalugu isumaqatiginngilaat. KNR-ip pisortaata ilanngullugu oqariartuutigaa KNR kisimi raatiukkut aallakaatitsinerani kisimi isumalluutigineqannginnissaa politikkikkut eqqarsaatigilluarneqartariaqartoq. Tassa KNR kisiat aqqusassatut pinnagu, uani Inatsisartut ataatsimiittarnerat soorlu Folketingip immikkut kanaaleqarpoq. Aamma Inatsisartut taamaalluarsinnaapput nammineq aqutaminnik. Kultureqarnermut naalakkersuisoq Doris Jakobsen tamassa. Una siunnersuut, qanoq, tunuartinneqarnissaa naalakkersuisuni innersuussutigaarsi. Kiffaanngissuseqarluni tusagassiisarnissaq pingaaruteqarmat. Taamaattorli ataatsimiititaliamut ingerlatinneqarpoq. Ataatsimiititaliamut ingerlatinneqarnera qanoq isumaqarfigaajuk? Nuannaarutigivara aamma naalakkersuisuninngaanniit siullermik pingaartipparput innuttaasut kissaatigisaat amerlanerusut 58 procentit raatiukkut aallakaatinneqartarnissaat. Kisianni taamaakkaluartoq naalakkersuisunut isumaqarpugut. KNR pinngitsaalillugu aallakaatitsisinnaanngikkipput. Kisianni maannakkut ataatsimiititaliap ingerlateqqinneqarneratigut allannguutissami siunnersuuteqartoqarsinnaavoq aaqqiissutissamik allamik ujartuisinnaalernissaq anguniarlugu. Taava allannguutit suussappat? Periarfissat assigiinngitsut piupput ullumikkut, assersuutigiinnarlugu AM atorneqarsinnaavoq, annertusaaffigineqarsinnaavoq, immaqaluunniit sinerissamiittut lokalradio atorneqarsinnaapput, immaqaluunniit digitalisering atorlugu tassuuna aamma aallakaatitsineq ingerlanneqarsinnaavoq, aamma Inatsisartut immikkut kanaleqalersinnaapput. Tassa taanna siunnersuutip ataatsimiititaliami ingerlateqqinneqarneratigut nassaarineqassooq suna aqqut pitsaanerpaaq atorlugu aallakaatitsisoqartalersinnaanersoq siunissami. Ullumi Inatsisartuni oqaatigivat tusarnaartartut 58 procentiisa Inatsisartuni ataatsimiinnerit toqqaannartumik aallakaatinneqassasut KNR Raatiukkut. Ukua kisianni eqqaanngilat 85 procentiisa massakkut KNR-mi aallakaatinneqartartut iluarisimaaraat. Tassa imaappoq ukua aallakaatitsinerit taamaatimmata tusarnaartartut amerliartut taakkulu iluarisimaarnittut. Sooruna pingaaruteqartoq? Sooruna politikerit aalajangissagaat suna raatiutsialaanersoq? Uani oqaatigissuara maannakkut isumaqarpunga pingaaruteqartoq taakkua innuttaasut amerlanerpaartaasa kissaatigisaat taanna Inatsisartut aallakaatinneqartarnissaat, taanna piviusunngortissallugu uagut suliniuteqarpugut maannakkut Naalakkersuisuni Inatsisartunilu amerlanerussuteqartuni. Isumaqaratta innuttaasut kissaataat taanna piviusunngortinneqartariaqartoq. KNR-imiippat immaqaluunniit avataaniissappat. Soorunalimi taakkua amerlanerpaat maannakkut 85 procentiisa iluarisimaarninnerat nuannaarutigivara Naalakkersuisutut. Isumaqarpungalu aamma taanna pitsanngorsaaneq ingerlaannartariaqartoq. Taassuma saniatigut periarfissaq isumaqarpunga uagut politikkikkut aningaasaliiffigalugu annertusaaffigisariaqarigut. Kultureqarnermut naalakkersuisoq Doris Jakobsen, qujanaq periarfissaqarfigisinnaagatsigit. Ukiaru tuttunniassamaarpit, umimmanniassamaarpilluunniit? Taava sunngiffimmi piniarnermut allagartat kingusinnerpaamik tallimanngorpat akilereersimasariaqarpat. Sunngiffimmimi piniarnermut allagartat amerlasuupilussuit suli akilerneqarsimanngitsut piniarnermut naalakkersuisoqarfik ilisimatitsivoq. Piniarnermut allagartallit pingasuugaangata ataaseq suli akilisimanngilaq. Tassa imaappoq sunngiffimmi piniarnermut allagartat 4547-usuni 1436 suli akiliinngillat. Angutip 30-nik ukiullit pianamik toqutsisimasutut unnerluutigineqarnera politiit suli aalajangiusimavaat. Piana Briansdóttirip periarfeerunneqarnerani susoqarsimaneranut paasissutissat arlallit erseqqinnerusut Reykjavikip eqqartuussiviani ippassaq saqqummiunneqarput. Paasissutissat arlallit ilagaat teknikkikkut misissuinermi paasineqarsimammat biilip issiavia tunorleq aattaqartoq. Aallu Piana Briansdóttiremeersuusoq. Unnerluutigineqartulli issiaviup tunorliup aattaqarsimanera ilumunnginnerarpaa. Toqutsisimasutullu suli pinngitsuunerarluni. Eqqartuussineq tulleq maajip ulluisa qulingiluaani pissasoq Islandimiut nittartagaat Vísir allappoq. Kristian Jeremiassen Siumumiit ilaasortaajunnaaqammersoq Inuit Ataqatigiinnut ilaasortanngorpoq. Kristian Jeremiassen Siumut Atassullu ilaasortaaffigereernikuuai taakkulu tunuliaqutaralugit Inatsisartuni ilaasortaasimalluni. Sapaatilli akunnerata siuliani Siumumiit anilluni nalunaarpoq. Siumup Qaasuitsup Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortaatitaasa qasigiannguit naammattumik iliuuseqarfiginninnginnera tunngavilersuutigaa. Tamatuma saniatigut Siumut isumaginninnermut sulianut tunngatillugu naammaginanngitsumik suliaqarnerarpaa. Maannali tassa Qaasuitsup Kujallermi kommunalbestyrelsimi ilaasortanngorlaaq Inuit Ataqatigiinnut nuuppoq. Ukiut kingulliit Inatsisartuni sulinerat aammalu kommunalbestyrelsimi sulinerat partiillu politikkia inuiaqatigiinnut ukiuni makkunani taanna pitsaasutut nalilersimavara inuillu ikiorneqartussat eqqarsaatigalugit Qaasuitsup kommunalbestyrelsiani toqqissilluni ingerlatsisoqarnissaa inuiaqatigiinnut pingaartutut isigigakku taamatut aalajangerpunga. Kristian Jeremiassen, tassa Siumumiikkallaravit Inatsisartuni ilaasortaallutit Inuit Ataqatigiit sakkortuumik isornartorsiortarnikuuvutit Inatsisartuni. Soormi taava maannakkut taakkununnga ilaasortanngorpit? Inuiaqatigiit pillugit oqallittarsimavugut, taava taamaalluta inuiaqatigiinni aamma aaqqiiniarneq tassani qitiusimavoq. Taamaalilluni imaanngilaq akerlerittuaannaraanni tassa naassaanngitsumik akerlerinneq ingerlassasoq. Ukiut kingulliit Inuit Ataqatigiit akornanni ilaasortani aamma oqaloqateqartarnera annertusimavoq. Kristian Jeremiassenip Inuit Ataqatigiinnut nuunnerata kingorna IA-p Qaasuitsup Kujallermi kommunalbestyrelsimi ilaasortaatitai arfineq-pingasunngorput. Siumumi arfinillit Atassummiillu ataaseq. Massakkullu namminiilivinnissamut tunngasumut saassaagut. Tunngaviusumik inatsisiliornissamut isumalioqatigiissitaliami ilaasortanngortut namminiilivinnissamut Naalakkersuisumiit ullumi saqqummiunneqarput. Taamaalilluni tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitaq pilersinneqarpoq. Naalakkersuinikkullu ilalerneqarlutik. Vivian Motzfeldt Siumumeersoq isumalioqatigiissitaliami siulittaasunngorpoq. Taassumalu ilaasortaqatinilu isumaliutissiissusiorneq akisussaaffigilerpaat. Ja. Sulilluarisi, neriuppunga naammassillugu kusanartumik inuiaqatigiinni suliarsi tunniukimaarisi. Namminiilivinnissamut naalakkersuisup suliassap aallartinnera nuannaarutigaa. Soorunami oqiliallannarpoq aamma utaqqipput, inuit utaqqikatapput, suliap aallartinnissaanut aamma politikerit utaqqikatapput. Taamaasilluni tunngavilimmik sulineq aallartissinnaasammat tulluusimaarnarpoq aamma qilanaarpunga suliaq kiisami maannakkut marloqiusanngorluni ingerlasinnaalissamat. Siulittaasunngortorlu suliassami oqinngitsoq tigulluarpaa. Suliassaq imaannaanngitsoq aamma oqaluttuarisaanermi pingaarutilerujussuaq tiguara. Kisimiillunga suliarisassaanngilara, inuiaqatigiit tamaasa peqatigalugit suliassaq kivitsissaavara. Taamaammat suliassaq qilanaareqaara aamma sulinissamut piareersimavunga. Naalagaaffiup iluani namminiilivinnissaq imaluunniit nunarput naalagaaffinngorluni namminiilivinnissaa Vivian Motzfeldtip isumalioqatigiissitami siulittaasutut suliassarilerpaa. Maannakkulli isumalioqatigiissitaq inissititeqqaassaaq. Ullut uku siulliit ilaasortassat tamatta ingilluta siunnerfimmi ersarissumik siunnerfissioqatigiissasugut. Taamaammat suliassaq pingaarnerpaaq alloriarfissaq massakkut tassaniippoq. Suliami imalimmik tunngaviusumik inatsimmi imaqartumik nunatsinni pingaarutilimmik ingerlateqqitassatsinnik nassataqarfiusoq. Sulilluarisi. Isumalioqatigiissitami siulittaasunngortup tullersortigilertussaagaluarpaa Inuit Ataqatigiinneersoq Ane Hansen. Taassumali Inatsisartuni suliunnaartussaanera pillugu allamik inuttalerneqartussaavoq. Isumalioqatigiissitami ilaasortat tassaalerput Jess Svane Siumumeersoq, Mimi Karlsen Inuit Ataqatigiit, Per Rosing Petersen Partii Naleraq kiisalu Mala Høy Kúko Atassut. Demokraatit maannakkorpiaq ilaasortassamik toqqaaniaratik aalajangersimapput. Inuussutissarsiutinik ingerlataqartoq Henrik Leth nunatsinni naatsorsueqqissaartarfiup siulersuisuniit naalakkersuisuniit erngertumik ilaasortaajunnaarsinneqarpoq. Atuagalliutini ullumi saqqummersumi allaaserineqarpoq. Siulersuisullu soraarsitsinermik peqataatinneqarsimanngillat, ilaasortaajunnaarsitaasorlu ilisimatinneqarsimanani. Henrik Leth nunatsinni naatsorsueqqissaartarfiup siulersuisuinit naalakkersuisunit erngertumik ilaasortaajunnaarsinneqartoq atuagalliutit saqqummersut saqqaani takuneqarsinnaavoq. Erhvervslivet i Grønland kan bidrage og vil også gerne bidrage med fremgang til Grønland. Lethip ilaasortaajunnaarsinneqarnini pillugu apersorneqarusunngilaq. Kisianni sooq ilaasortaajunnaarsinneqarnerluni nassuiaanneqarsimanani KNR-imut oqaatigaa. Naatsorsueqqissaartarfimmilu siulersuisuni siulittaasup soraarsitsineq eqqumiiginartippaa. Jeg har ikke forstået, hvorfor at, Sooq ilaasortaaginnarsinnaannginnersoq paasisinnaanngilara. De senere år er flere og flere unge kommet i gang med en uddannelse. Henrik Leth aningaasaqarnermik naatsorsueqqissaarnermillu ilinniagaqarpoq inuussutissarsiornermillu ingerlataqartuulluni. Siulersuisut soraarsitsinermi peqataatinneqarsimanngillat. Henrik Lethilli soraarsitaanera pillugu Naalakkersuisut allagaata kopianik nassinneqarsimapput. Der står, at man har besluttet, Siulersuisut aaqqissuussaanerat suliassallu pissutigalugit ilaasortaajunnaassasoq aalajangiunneqarsimasoq allakkami allaqqavoq. Skal være medlem. Henrik Leth nunatsinni naatsorsueqqissaartarfiup siulersuisuini 2019-imi juunip qaammataata tungaanut ilaasortaasussaagaluarpoq. Tassanngaannarli soraarsitsineq nunatta naatsorsueqqissaartarfianut sunniuteqarsinnaasoq Vyg Løve Nielsen oqarpoq. Så kan det være med til at Ilaasortaaffimmi maanaannaq soraarsitsineq uppernassutsip innarlerneqarneranik kinguneqarsinnaavoq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede ilaasortaajunnaarsitsineq pillugu nassuiaasinniaraluaratsigu iluatsinngilarput. USA-p Koreap Avannarliullu akornanni silaannaq nillertikkaluttuinnarpoq. Korea Kujalliup USA-llu sakkutuui sungiusaleruttortut Korea Avannarlermi sakkutuut sungiusarlutik aallartissimasut Korea Kujallermi sakkutuuniit nalunaarutigineqartoq CNN allaaserisaqarpoq. USA-llu præsidentia Donald Trump senaatimut ilaasortap killiffik pillugu paasitinniarlugit ullumi qaaqqoreeraalu Korea Avannarlermi nunanut allanut ministeriaqarfimmi oqaaseqartartoq USA-mut akissuteqartoq Korea Avannarlermi TV-qarfimmiit saqqummiunneqarpoq. 우리 공화국의 핵무력은 Koreap qeqertaasaani sorsuttoqalissagaluarpat USA tamakkiisumik akisussaasuussaaq. Sakkunik sorsunnermut atorsinnaasunik aaqqissuussaasumik piareersarpoq. Tamannalu Korea Avannarlermut akeqqersimaarluni politikkeqarneruvoq. 유엔 헌장과 국제법에 따르는 Brasiliami nunap inoqqaavi akerliussutsimik takutitsipput. Nunap inoqqaavi orpinnillu tunisassiortut aporaattarnerat ukiuni kingullerni sakkortusiartorsimavoq. Taamaattumillu nuna najugarisaartik aningaasannanniarfissatut atorneqarani eqqissisimatitassattut killileqqullugu oqartussaasunut tusaaqullutik akerliupput. Akerliusut nunap inatsisartuisa ataatsimiittarfianut iserniarsarisimapput politiinilli peersinneqarsimallutik. Akerliunermi ippassaq pisumi aporaattoqaraluartoq inunnik ajoqusertoqarsimanngilaq. Nunani allaniit nunatsinni eqqumiitsulianut saassaagut. Puisit amiinut meqquiakkanut eqqumiitsulianik qalipakkat ulluni makkunani nunatta ammeriviani Great Greenlandimi ulapputigineqaleruttorput. Takornariat misigisaqarluartarnissaat takusaqartarnissaallu siunertarineqarpoq. Great Greenlandimi tassaalissaaq ammerivik takornarianut iserfigiuminarnerusoq. Ja. Puisit amiinut qalipakkat ilusinikkiartuaarput. Kaajallatsitsinermut atortagassagut massakkut sanavarput puisit amii meqquertiternikut qalipallugit. Tassa taakkua uku arfineq-marluk angisuukuluupput. Great Greenlandimut takornariartartut iserfigeqqaartagassaanni assilialiat nivinngarneqartussaapput. Soorlu turistinut tassa paasititsiniaaneq taanna atugassarigatsigit. Taava uaniittoqassaaq uani. Atisanik ilusilersuisartoq eqqumiitsuliortorlu Anna Eleonora Olsen Rosing suleqataavoq. Kisianni neqeroorutaannut soqutiginnillunga paasiniaanikuugama taavalu tassa uannoorluinnaqqinnaartuummat akuuvunga uku makku assiliarsuassat qamani nivingasussat suleqataaffigalugit. Una kipillugu ilallugu. Aatsaalli taamak suliaqarluni misilippaa. Nuanneqaaq, assorujuk nuannerpoq. Aamma suleqatigisagut pikkorittorsuugamik. Qanga ullutsinnilu inooriaaseq puisit amiinut qalipakkatigut takutinniarneqarpoq. Tassa takornarissat takutikkusullugu qanga kalaallit inooriaasiat taavalu nutaanngoriartuaartillugu ullutsinni tulluarsarlugu uku sananeqarput. Taamak suleriaaseqarneq atisanik ilusilersuisartuullunilu eqqumiitsuliortup aatsaat misilikkamiuk pissanganarnerarpaa. Pisariusinnaapput aamma ila uku mattullutillu uanga aatsaat taamatut misiligigama uannut, taavalu qangarsuarlu mersornikuugama, pisariulaarpoq uannut. Kisianni teknikkia atiartuaarlugu nuanneq. Tassa taamaasilluni qalipaatinissaaq puisit amia. Puisillu amiinut meqquiakkanut qalipakkat qanoq inerneqassanersut suleqataasut pissangallutik utaqqilaariaqassavaat. Maani puiseqarfiugami, taava puisit amia atorlugu. Taava saniatigut isaariaq aamma puisit amia skærmerisissaagatsigit taanna pissanganassaqaaq. Tassa skærmitut atorneqartussaassagamik ukua. Silalu aqagu takornariarfissaqqinnersoq Antonia Brandtip silassamik ilimasaarut saqqummiuppagu paasinarsissaaq, unnussiorluarisi.